ቢፎር ካሚንግ ሄር እንዳለ እቃዎችን ንብረቴን መኪናዬን ቲቪ ምን እንዳለ ሰጥቶ ካሜራ ኮሜንት ገዛ። ከዛ በኋላ እዚህ ቢሮ 9 to 5 እየሰራው እነዛ ካሜራዎች ዝም ብሎ ካምፓስ እንደገባው ምን መማር እንደምፈልግ ገና አላወኩም ነበር። በሲቪል ኢንጂነሪንግ ነበር የገባሁት። እሱን አየሁት። ፍሉይድ ሜካኒክስ እሱ ለኔ እንዳልሆነ አየሁ። ኮምፒውተር ኢንጂነሪንግ ገባው። ከዛ በኋላ ኮምፒውተር ሳይንስ ዛው ኢቨንቹዋሊ በግራፊክ ዲዛይን ፊልድ ገባና ሌትስ ሲ ሃው ኢት ሉክስ cuz እኔ always በኮምፒውተር ላይ ምናምን ነገር ትንሽ የሳቪ ነገር በዛ ነገር ስለሆንኩ let me try it አልኩ። ዲፓርትመንቱን አየሁት። I fell in love with it. Taking photos, content creation ምናምን ነገር it's always been maybe inside of me ነገር ያሰብኩት ነገር ግን እንደ ፕሮፌሽናል ካሪየር መቼም አላየሁትም ነበር። Just like with anything when you work hard on it ደጋግመት ስትሰራበት እንትን ትላል you get good at it እናም እሱንም ሞር ሞደድ ጀመርኩ። ስሜ ዮሐንስ ግርማ እባላለሁ። የዋን ቴክ ፕሮዳክሽን ፋውንደር ኤንድ ሲኢኦ ነኝ። Yeah, so cinematography is it's a job description in a film industry. It's someone who's in charge of lighting. A cinematographer directly ከእንትኖች ጋር ነው የሚሰሩት ከዳይሬክተሮች ጋር ነው የሚሰሩት። ዳይሬክተሮች ቪዥን የሚያደርጉት እንትን አለ ይሄ ሻት እንደዚህ እንዲመስል ድራማቲክ እንዲመስል እንፈልጋለን እንደዚህ እንዲመስል እንፈልጋለን የሚሉት ነገር አለና ያ የሲኒማቶግራፈር ሜን ኦብጀክቲቭ እሱን into life ማድረግ ነው። የአርቲስቲው like environment ደስ የሚለው ነገር envision ያረከውን ነገር into life ስታመጣ I think that's pretty cool. And the whole concept of a cinematographer is someone who's in charge of shaping the light. Plans አልነበረኝም ወደዚህ ለመምጣት ግን the timing that I was የተመረኩበት ሰዓት አካባቢ እኔ 2019 ዲሴምበር 2019 ነበር የጨረስኩት። ከዛ በኋላ ስራ የምትፈልግበት ሰዓት ላይ ካምፓኒዎች አፕላይ የምታረግበት ሰዓት ላይ ኮቪድ ሂት አረገ። at that point I had a few ጓደኞች ነበሩኝ እዚህ ኦፖርቹኒቲዎቹን ነገሩኝ። እዚሁ ኢትዮጵያ ተመልሰ ባለክበት ፊልድ ጥሩ ቦታ ልደርስ ይችላል ተባልኩ። so I was like I took faith ወሰድኩና በቃ እዚህ እንደመጣው እንደ ግራፊክ ዲዛይነር ትልቅ ማርኬቲንግ ኤጀንሲ ውስጥ የሚባለው ውስጥ ገብቼ እዛ ክራፍቴን ሞር ማለት ጀመርኩ ማዳበር ጀመርኩ። before coming here እንዳለ እቃዎቼን ንብረቴን መኪናዬን ቲቪን ምናምን እንዳለ ሸጬ ካሜራ ኢኩዊፕመንት ገዛው። ከዛ በኋላ እዚሁ ቢሮ 9 to 5 እየሰራው እነዛ ካሜራዎች ዝም ብሎ they're just ቤት laying around ምንም ነገር እየሰሩ አይደለም። ከዛ was busy full time ስራ እየሰሩ ስለዚህ might as well ዝም ቤት ቤቴ ያለው ካሜራዬን እናንተኔን ሴት አፕ አድርጌ እኔ ዌስተርኖቹን እንዳለ አሜሪካኖቹ የሚሰሩትን ኮንቴንት let me emulate it at least እነዚህን ካሜራ እኔና ቤተሰቦቼ ከፍለን እየገዛነው let me put it to good use አለ አይደለ። ስለዚህ the first couple of videos የሰራሁት on TikTok እንትን አደረገ blow up አደረገ። ከዛ that gives me more motive and incentive just to keep going. And I never thought the journey I took 2 years ago would lead me አሁን ባለበት ፕሮዳክሽን ካምፓኒ ተቋቁሞ እንደዚህ እንደማድረግ አላሰብኩትም ነበር። ዝም ብዬ በቃ እና that's how I kind of moved ወደ content creation move ያደረኩት ወደዛ ነበር። It was going to be a cooking channel ነገር ነው። ስለዚህ by the time I get home ራቴን ምናምን ነገር ስቀርጽ ነበር ያሰብኩት። ስለዚህ አሁን ካልሳሳቱ I think it's still there የመጀመሪያ ቪዲዮ I think post ያደረኩት was a video of me ዳቦ በማርማራት ምናምን ነገር እንትን ስል ነበር። That was the first video I did. So the reason why I mean ብዙ ስም ነበረው by the way. I started off ካልተሳሳትኩ like wine graphics and at some point ተብሎ ነበረ ፕሮጀክት ኢትዮጵያ ተብሎ ነበረ ብቻ እንደዚህ አይነት ስሞች ነበሩትና አንድ ነገር if I ever wanted to build a brand first and foremost ያልኩት ነገር ለራሴ ምንም correlation ከስሜ ጋር እንዳይኖረው ፈልግ ነበር። the most common ካምፓኒዎች እኛ ሀገር በስማቸው እንትና ሆቴል እንትና ምናምንና ፎቶ ቤት ወይ ምናምን ነገር I didn't want to go that route እና አንድ ቀን ከታላቅ እቴጋ ያወራን ስለ ስሞች we discussed about like what makes my brand different
ከካራክተሬ ጋር እንዴት ሊሄድ ይችላል ምናምን ነገር የሚለውን ስናወራ whenever እኔ ፎቶዎች ፕሮጀክቶች ነገር ሳነሳ usually I always get the feeling of ልክ ሁሉን ነገር ላይቲንጉን ፕሌስመንቱን እንዳለ አዘጋጅተ ብዙ ፕሬፕ አድርገህ ካነሳ ልክ ስታነሳ you know you have that perfect shot እና as a professional habit you tend to reshoot ደግመ እንትን ትለዋለህ ግን I know በእርግጠኝነት የመጀመሪያው ቴክ was the one that I am going to use ማለት ነው ስለዚህ one take የመጣው ከዛ ነው አሁን ባለውበት ፖዚሽን ይሄኛው ይደርሳል ብዬ አላሰብኩም ነበር እና the journey of like me ከውጪ ወደዚህ መመለስ certain እንትኖች አሉት almost nearly 10 years ነው እዛ ውጪ ኖርኩትና there are certain like የቢሮ ስራዎች or whatever that may be እሱ ነው most of the challenge ግን it only makes you stronger እንደዚህ አይነት ነገሮች it makes you more patient ጠንካራም ያደርጋልና so from an employee standpoint with running your own business the transition happen ያደረገው ሳላስበው ነው because እንዳልኩክ እንትኖቹን I haven't set that plan in mind obviously እዛው ቢሮ እየሰራው ፍሪላንስ ስራዎች እየሰራው ነበር ፍሪላንስ ስራዎቹ I consider that as like my side gig እና በሱ ነው መንቀሳቀሰው ብዬ ነበር eventually I have በጣም strong minded strong vision people ነበሩኝ around me that aided me ጥሩ ሜንቶሮች ነበሩ around me that said like ይሄንን ያለን ታለንት one step further መውሰድ ትችላለህ one step further መውሰድ ትችላለህና በዛ የተባለበት በዛ ሰዓት እንደዛ ሲባል I was fortunate enough to get and influential ሰዎች attention to partner up as a business partner እና ድርጅቱን በዛ አኳያ ማቋቋም ችያለሁ ሙሉ የany photo or video production need ነው የሚሰራው primarily focus የሚያደርገው is on social media content creation ላይ ነው ብዙ ክላይንቶቻችን based አሁን ያለን is ለነሱ በራሳችን ፕሮዳክሽን ኳሊቲ እኛ ቪዲዮዎችን ፖስት በመናረግበት ለነሱ እንደሱ አይነት ሰርቪስ ነው ፕሮቫይድ እናረጋው as an employee ሆኜ ሰርቼ the freelance work that I've done እና the content creation የሰሯቸው is what built the brand ትንሽ የስም ሊኖረው ቻለ ከዚህ ብዙ ጊዜ አሁን ድርጅት ሲቋቋም from ground zero ነው የሚጀምረው በሰው ብራንዱን ምንንም ሳያውቅ ነው አንድ ካምፓኒ የሚቋቋመውና እኔ I was fortunate enough በሶሻል ሚዲያ ላይ ብራንዱን በዛ በማስተዋወቅ ስሜንም ራሱ ስላልገባ I'm glad because አሁን ብዙ ሰው ውጪ ሰው ሲታወቀኝ one take ወይ ምናምን ነው የሚለው I'm glad the name is known than እኔ ማለት ነው እናም እሱ ነበር my main objective ስለዚህ at some point the transition happened where እንዳልኳችሁ like I grabbed someone's attention of like as an employee ልቀጠር ነበር መጀመሪያ የታሰበው እሱ ካምፓኒ ላይ ግን we had other visions in mind ድርጅቱን ተቋቁሞ ፓርትነር አፕ ብናረግ ብዙ ኦፖርቹኒቲዎች ሊኖሩ ይችላሉ so there are many perks as an employee ሆኖ ሰው የሚሰራበትና there are many perks ደግሞ ካምፓኒ ተቋቁሞ የራስን ድርጅት ሰርተ እሱን ማሳደግ there is a lot of perks to it እና it's like I said the people that are around me ናቸው እነዚህ ነገሮች በደንብ ድራይቭ እና ቪዥን አድርገው እንዲሰጡኝ ያገዙኝ እሱ ነው ስለዚህ once that business arrangement was made I was fortunate enough to partner up with the founder and CEO of 251 communication ከሱ ጋር አዲስ አለማየሁ ጋር ፓርትነር ማድረግ ቻለን 251 communication is one of one take sister company ነው እና በዛ በኩል we made the arrangement as far as work እንትናችን እንዴት እንደሚሆን ተነጋግረን ፋንዲንግም ደግሞ ማግኘትም ቻልኩ so partnering up with one of the perks of partnering up with someone influential as that አሁን ካለክ እንትን is a catalyst ስለዚህ አሁን ያ fund would aid me to get more production equipment የሰዎች ደሞዝ ሊሆን ይችላል የሬንታል ስፔስም ሊሆን ይችላል and more ከነዚህም በላይ እኔ I would say is the 20 plus years of experience
እሱ ያለው ለኔ it's a catalyst ስለዚህ that really aided me to get things going and that's one of the most exciting part is the business ventures that moving forward ሊኖር የሚችለው moving forward እሱ ነው ደስ የሚል the biggest challenge will be obviously ድርጅቱን ማቋቋም እዚህ ሀገር is very difficult there's a lot of hoops that you need to jump everything is not straightforward and any first and foremost ትንሽ ነው የሚያቅተኝ cuz አበሻም በሆነም ትንሽ almost half of my life ውጪ ስለኖርኩ እዚህ ስገባ that office bureau ቀበሌ ሊንጎ ምናምን ነገር a lot of back and forth አምጥቶብኝ ነበር so at least I would say once the decision made ከተደረገ በኋላ about starting the company I think it took me 2.5 months maybe 3 at the same time ያው ስራም እየሰራው ነበር so I was doing certain commercials certain retainer clients lock እያረኩ ነበር ግን all in all it took me at least 2.5 to 3 months that's something ደሞ ውጭ ሀገር አሁን ካየን የአንድ ሰዓት ወይ 5-10 ደቂቃ ኦንላይን የሚሰራ እንትን ነገር ነው yeah so the whole influencer content creation ነገር እዚህ ሀገር it's fairly new ለኔም አዲስ ነበር I never done it before እዚህ ሀገርም ደግሞ it's very new በጣም አዲስ ነውና the few challenges that you face with brandoች ሲመጡና approach ያደርጉክ some brands not necessarily እንትን የላቸውም brief የላቸውም እነሱ አሁን usually the brief would be ይሄን ያህል እንክፈልክ እና ይሄንን ነገር እንደዚህ ብለ አንተ ፕላትፎርም ላይ እንድትናገር እንፈልጋለን እና that usually clash ያደርጋል ምክንያቱም አሁን a certain brand might not do ምንድነው ካንተ ጋር አብሮ በረም ላይ ሰራ ይችላል ከዛም እንትኑም አለ when they reach out to you as a professional courtesy it's usually ideal በብራንዱ እንትን ነው reach out ማድረግ ያለባቸው በራሱ በብራንዱ እንትን email or Instagram በኦፊሻል ፔጃቸው that makes it more professional agreement ነው usually ደግሞ ሌላ ነገር እነዚህ እንትኖች ብራንዶች እንትን የላቸውም እና እነሱን ደግሞ እኔ ነበር ፕሮቫይድ ማድረግ ያለብኝ so የፔመንትም አለ I mean there's almost each and every aspect of content creation challenges with working with brands almost each and every perk was a challenge because it's new አዲስ ስለሆነ so you kind of need to coach both from the influencer from any standpoint but at the same time from the client standpoint so as a character I consider myself as an introvert በጣም እና what running a business does behind the camera ምትሆኖ in front of the camera መሆን ትጀምራለህ spotlight ሆነ you're the person responsible bringing in the client you're the person responsible employee discrepancy ሲኖር አንተነ መሃላቸው ገብተ mediate ማድረግ ምትችላልና the challenge when it's not because I didn't know about these things it's a learning curve that I'm still የሚከብደኝ every day አሁን I always say to people ውጪ ሲያገኙኝ like if it was up to me I wouldn't be the person in front of the camera ግን I'm thankful enough in the public figure ታየው ቪዲዮችን ሰዎችም ወደዱት ምናምን ነገር that gives me the morale and እንትን ግን all in all just interacting with people is one of my challenges and I think it might look natural to many people again deep down inside there's that little ትንሽ anxiety አለችኝ and now from that business standpoint this is an everyday thing so you get used to being uncomfortable that's the only way ልታደግ ምትችለው በሱ ነው the biggest lesson የወሰድኩት is አንድ ድርጅት ሲቋቋም before that business plan መዘጋጀት አለበት so within a business plan ብዙ እንትኖች አሉት ካታሎግ አለው እዛ ውስጥ ስለ ድርጅቱ በረምብ ዲስክሪፕሽን መጻፍ ትጀምራለህ የብራንዱ አይዴንቲቲ ምን እንደሆነ ቪዥኑ ፐርፐዙ ከዛም ደግሞ in addition to that ደግሞ የተወሰነ አመታት ጎል in black and white ታይፕ ታረቀው የተጽፈዋል so እዛ ላይ
ከአንድ አመት በኋላ ድርጅቱ እንደዚህ መሆን አለበት እዚህ ላይ መድረስ አለበት 3 አመት 5 አመት አሁን ይሄንን ነገር አዘጋጅተ ድርጅቱን ስታቋቁም ማርኬቱንም ደግሞ ታያለክ ሶሱ እንደ ቤንችማርክ ይሆናል ሶ ድርጅቱ ከተቋቋመ በኋላ የሁሉም ሜቢ የድርጅቱ ማቋቋም ወከባ ሊሆን ይችላል ወይም አንዳንዴ ደግሞ like business dry ሊሆን ይችላል you can always go back to the business plan and look at okay በዚህ ኳርተር ላይ ይሄን ያህል ብር ማስገባት አለብኝ ይሄንን ብር ለማስገባት ይሄን ያህል ስራዎች ማስገባት አለብኝ ስለዚህ it's a very functional tool በጣም that's very essential for any ድርጅት to function it needs to have a business plan በጣም my sector of business creative space ውስጥ ነው ያለውና so one of the reasons አሁን ቀደም ሜንሽን ያደረኩት ነገር ቢዝነስ ፕላን ላይ ሬትን ታስቀምጣለህ so በፎቶ ይሄን ያህል ቻርጅ አደርጋለሁ በቪዲዮ ይሄን ያህል ቻርጅ አደርጋለሁ ብሎ በሱ ነው people in finance financial model ማዘጋጀት የሚችሉት is because of that ግን ደግሞ in practice ደግሞ ገብተክ ደግሞ ስራውን አቋቁመ ስታየው ይሄ ሬት for that particular client ላይሰራ ይችላል so you need to be flexible with your rate not to the point where የድርጅትን ኢንቴግሪቲ እስከሚጎዳ አይደለም ግን that level of flexibility you just በቃ እዛው on the spot ታየዋለህ because አሁን አንተ ያዘጋጀው ሬት እዛ ቢዝነስ ፕላኑ ላይ ያዘጋጀው ለአንድ ክላይንት ሰጥ ወይ ተወዷል ወይም ይሄ ኖ ይሄኛውን ብቻ ነው የምንፈልገው so that there is this back and forth እና ያ ነገር it comes with the territory ድርጅቱ ከተቋቋመ በኋላ አሁን የተወሰነ ወራት ሆናልና አሁን there is like those flexible rate cards አሁን ያዘጋጀውትና my business partners እና colleagues alongside me እያዩት ነው እነሱም that level of flexibility መኖር እንዳለበት እንትን ብሏል so you learn as you go እሱ ነገር ላይ አሁን እኔ I'm very fortunate enough የኔ ፓሽን እና ስራ እንትን አርጓል it goes hand in hand ስለዚህ if ever እኔ ቁጭ ብዬ መዝናናት ወይ ማረፍ መፈልግበት ሰዓት ላይ I would always go back and YouTube ቪዲዮዎችን እኔ ያስተማሩኝ ቱቶሪያሎችን ተመልሼያለሁ because እነዚህ ማያቸው ኮንቴንት ክሬተሮች they're also vloggers የነሱን ላይፍ የት እንደደረሰ ካቻፕ አደርጋለሁ እና ደግሞ በጣም ቴክ ሳቪ ወይም ጊር ሳቪ ልበለው ምክንያቱም የፕሮዳክሽን አዲስ ኢኩዊፕመንት ሲመጣ እንዴት እንደሚሰራ ቱቶሪያሎቹ እንዳለ እሱ ነው ማለት so that's like my way of enjoying myself ቁጭ ብዬ ቲቪ ወይ ምናምን ነገር my basic lighting skills እና ጥሩ composition landscape photography እና product photography 7 wonders of the world ሁሉም ጋር ሄጄ ማንሳት ያው ካሜራ ቦዲው አለ 35 ሚሜ ፕራይም ሌንሱ እና that's it funny enough usually በጣም የለፋውትን ፎቶ ላይ የሰዎችን ኢንፑት ስጠይቅ ያን ያህል ምናምን ነገር የሚሉት ነገር አለ ግን እኔ personally favorite ብዬ ያነሷቸው the milky way አንድ ፎቶ ያነሳውት አለ and it was in San Francisco ካልተሳሳትኩ in the middle of nowhere ምንም light pollution ሳይኖር እሱን ፎቶ ነበር ያነሳውት እና በጣም ያምራል ሌላ ደግሞ አንድ በጣም ሞዶ ቅርብ ጊዜ ያነሳውት ነው የአዲስ አበባ ሲቲ ስካይ ላይኑን ያነሳውት አለ እሱ በጣም ግሬ እሱም ላይ I'm very proud of and I think ብዙ ሰዎችም ደግሞ እሱን ፎቶ ይወደዋል so I think my two favorite ብዬ እንትን መላቸው እነሱ ናቸው I would say the photographer እኔ follow ማድረገው ፒተር ሚከንን ይባላል the style of photos እሱ የሚያነሳው እሱም ራሱ more or less የlandscape photographer ነውና I think more influence በሱ ስለማገኝ the pictures he took እሱም ራሱ bucket list ነው bucket shots አሉት የሚያስቀምጥ አሁን የኔን 7 wonders of the world ያልኩት አለ እሱም ራሱ ያስቀመጦች ፎቶዎች አሉት እና the style of photos ምናምን ነገር የሱንና የኔን ስታዩ more or less similarities አሉት እና የሱ ነው በጣም እንትን ኢንስፓየር የሚያደርገኝ የሱ ፎቶዎች ደስ ይሉኛል it's therapeutic ነገር ነው ምክንያቱም አሁን የኔ እንዳልኩ like landscape photography ውስጥ ላይ ደግሞ ስለሆንኩ I'm in a position where one day I'll be in like በጣም beautiful የሆነ environment ውስጥ ጭር ያለ environment ውስጥ fresh air those types of things like እንትን የምትልበት ነገር ነው ምንድነው
it's like food for the soul አለ አይደለ በጣም እንትን ነው ቴራፒውቲክ ነው so that's really helped me በጣም photography በተለይ ቪዲዮም ላይም it's a venting mechanism it's a coping mechanism it's all in one and I'm glad that I'm in a position where ቀደምም እንዳልኩት የፓሽኔና ስራዬ እንትን አርጓል አላይን አርጓልኛል ዩቲዩብ ላይ መግባት አለብህ ዩቲዩብ ላይ ገብተክ all the tutorials that you need to know አለዛ so photography for beginners 101 filmmaker for beginners 101 ብለዛ እንዳለ እንትን ማለት ትጀምራለህ you build on knowledge ከዛ በኋላ ደግሞ ወደ ፕራክቲስ የምትሄድበት ሰዓት አለ አሁን this is where ትንሽ it gets tricky for everyone ምክንያቱም የኔ pipeline እዛ ለደረስኩት it might not fit for everyone ግን a common ground ብዬኔ ማቀውና ማየው is to get started within this business obviously ካሜራ ያስፈልጋል some form of camera እና ደግሞ some people understand ማድረግ ያለባቸው ነገር ያንን ካሜራ ለማግኘት የካሜራ ሪሌትድ ወይ የፕሮዳክሽን ሪሌትድ ጊጎች ግዴታ necessarily መያዝ የለብንም ምክንያቱም ሌላም ስራዎች እየሰራ ብርን አጠራቅመ የመጀመሪያ ካሜራን ትገዛለህ ወይም ሬንት ያረክ ካሜራ የተወሰነ ጊጎች ትሰራለህ እሱን ካፒታል ደግሞ ቢልድ ታረግና ካሜራን ትገዛለህ ጊጎች ትሰራለህ ብርን መልሰህ ኢንቨስት ታረጋለህ it's literally like a business ካምፓኒን አቋቋምክ ማለት literally like ካሜራን ገዛክ ማለት ካምፓኒን አቋቋምክ so what do you do how do you double your investment ስለዚህ more production ጊጎች ትሰራለህ return on investment እዛ ላይ ትመልሳለህ ካሜራ ሌንስ ሰው ቀጥረህ ትላልቅ ጊጎች then portfolio build ታረጋለህ ያንን portfolio build ስታረግ ለክላይንቶች upper በረም የሚከፍሉ ክላይንቶችን ታገኛለህ so that's how you usually go just understand that በቃ how to get there የሚለው ነገር is very flexible ግን one thing you need to understand is እዛ ለመድረስ hard work አለ ስለዚህ it's not like ቁጭ ብለህ ካሜራ እስከሚገዛልኝ ወይም የካሜራ ምንድን የፕሮዳክሽን ሪሌትድ ጊጎች እስከማገኝ do whatever job that you need to do to achieve your goal what I have done is a one take production YouTube channel ላይ ፕሌሊስቶች ክሬት አድርጌያለሁ እና እነዛ ፕሌሊስቶች ውስጥ various የተለያዩ ቱቶሪያሎች በፎቶና በቪዲዮ ላይ አስቀምጫቸዋለሁ so whoever I don't know where to start Google አድርጌ የት እንደምጀምር አላቅም ለሚል ሰው እዛ ላይ ገብቶ እነዛ ፕሌሊስቶች ተዘጋጅተዋል so at least እሱ እንደ stepping stone መሆን ይችላል and ደግሞ forever አሁን ያን ጥያቄ ተጠይቁት ምን ካሜራ በገዛ ጥሩ ነው there is no such thing as like መጥፎ ካሜራ የሚባል ነገር የለም it's always like አጠቃቀም ቅድም ምን ሜንሽን እንዳረግ ነው basic knowledge of your lighting skills እና composition ነው ጥሩ ፎቶ የሚያወጣው ማለት ነው እኔ ግን the only requirement ላስቀምጥ የምችለው is brand አይደለም እኔ ላስቀምጥ የምችለው benchmark ብቻ is ያ ካሜራ detachable ሌንሱን አውጥቶ ሌላ ሌንስ መሰኪያ እሱ that's my only take ማለት ነው እዚህ ላይ ምክንያቱም ሌንሱን ስትቀይር the whole image ይቀየራል የባክግራውንድ ብለሩ ኮምፕሬሽኑ aspect ratio ብዙ ነገሩ ስለሚቀየር flexibility ይሰጣል on the long run so በሶኒ ከጀመርክ በሶኒ ሌንሶች ትቀጥላለህ በካነንም ከሆነም እንደዛ የናይኪ አዱ just do it ነው የሚባለው አይደለ ስለዚህ ምንም ብዙ ነገር አይጠይቅም እንትን ለማድረግ ኮንቴንት ክሬት ለማድረግ it doesn't take much እኔም fortunate enough ያው በስራው እንቱ ዙሪያ ውስጥ ስለሆንኩ I have the light the microphone to create a production quality ግን at the end of the day የማወጣው ኮንቴንት ነው ኦዲየንስን ቢልድ ያስደረገው በሚያምር መብራት ወይም ካሜራ ስለቀረጽኩት አይደለም ይሄንም ነገር ደግሞ አንድ በቤታ ስቴጅ ያስቀመጥኩት ስራ ስለነበር አሁን በነግራቸው አሁን እናቴ እንትን ቲክቶክ ከፍታ ኮንቴንት እዛ ላይ ፑሽ ማድረግ ጀምራለች it's just been a few months ከከፈተች already ከ1000 በላይ ፎሎወር አግኝታለች ብዙ ቪውስ አንዳንዱ 50,000 ምናምን ነገር ቪውስ አግኝቷል እና ኦል እሷ ልትቀርጽ የምትችልበት በስልኳ ነው በስልኳ ቀርጻ ምንም ነገር ከታ አይደረግም ላይቱ ምንም አይደረግም ፖስት አደረጋለች ኮንቴንት she became a content creator
እና doesn't take much ምንም ነገር አይጠይቅ formidable እንዲሆን ፈልጋለሁ and obviously ብራንዱ across አዲስ አበባ ብቻም አይደለም across ኢትዮጵያ እንዲታወቅ ፈልጋለሁ one of the main objectives አሁን launch ያደረግነው በተለያዩ ቋንቋዎች one taken launch ያደረግነው is አማርኛ national languageአችንን ቢሆንም there are many people in Ethiopia ገና ገጠርስ ምናምን ኮንቴንቱ ገና locally ያልታወቀ አለ ስለዚህ in the next 5 years but not only formidable when it comes to ትላልቅ ፕሮዳክሽኖች መስራትን ብቻም ሳይሆን brand awareness እንዲኖረው ይፈልጋሉ across Ethiopia ስለዚህ one take ሲባል and I want people to know across Ethiopia in 5 years so በቃ ጥሩ ፕሮፐር የሆነ መረጃ of technology ይሁን maybe down the line ደግሞ ሌላ ሴክተር of ትምርቶች launch ልናደርግም ስለምንችል በዛ ደግሞ በደንብ እንዲታወቅ ፈልጋለሁ so what makes one take production different is and it grew up on social media so social media ላይ ስላደገ ለሌላም ክላይንቶች it helps us to make ኮንቴንቶች እኛን እንደምንሰራው ለክላይንቶቻችን እንድንሰራ ብዙ ጊዜ ድርጅቶች በኔ ሴክተር ላይ የተቋቋሙት ይሄንን level of understanding ላያውቁ ይችላሉ because አሁን እኛ ever growing platform ስለሆነ social media especially in a developing country like Ethiopia they need companies like OneTech that understands how the algorithm works እና ኮንቴንቶቹ እንዴት ፑሽ መደረግ ያለበት ለክላይንቶች so first and foremost Loline መጀመሪያ ማመሰግን ፈልጋለሁ ይሄንን ፕላትፎርም አዘጋጅታችሁልኝ የኔን ስቶሪ መናገር እድሉን ስለሰጣችሁኝ በጣም ነው ማመሰግነው ቤተሰቦቼን ቢዝነስ ፓርትነሮቼን አዲስ መረድ እናቴን ሁሉንም ማመስገን ፈልጋለሁ